ʻImanuela, ʻa ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Polokalama mei kamata ke tau lotu fakataha. 645, 645. ʻOiauē, ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamasinga. Neongo pē maumau lava ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. ʻOsi pē ka tau ʻofa ʻe hoko mai kuonga. Ko e ivi ʻa Sētane ʻe fakangatangata. Kae tuʻu pē ʻanipō ʻo fika ʻo tuʻu pē ki ai. Ko e talangataʻa pē, ko e poupou ʻa e vaivai. Naʻe fakahoko ʻa ʻAisea ʻoku mahino ai. Mahino mei he ʻū huafa ʻa e ngāue te ne fai. ʻAlo ʻi he tāupoʻou ʻa e teloni ʻo e ʻOtua, ʻa e tala ʻe takehe ʻa e kolo mo e koloa. ʻE hokosia e taimi kotoa ʻe Sihova. ʻE hifo pē ʻa e ʻāngelo kia Mele ʻo ne tala, te ne ʻaloʻi ha tamasiʻi, ne lau hono huafa. Tuʻu ʻi he tōʻonga hau, taʻengata pea taʻengata. Ke tau lelei mo tau ʻofa haohaoa ʻe ʻAfiona. ʻO fai ʻemau moʻui, ʻo mau aʻusia mai ʻa e Sāpate tolu ʻo e māhina tuku ʻo e taʻu ko eni. Kae ʻi loto, ka fiefia. Poto ʻa e hākanaʻanga kuo tau. Ke mahiki ʻi homau loto ʻa e houngaʻia. Koeʻuhi ko ʻetau ʻofa mo ʻetau haohaoa ʻa e ʻAfiona. Ke fai maʻa homau faʻahinga. ʻO mau tuʻu ai mei he tōmui ʻi he taʻu ko eni. Ke fakafetaʻi ʻa e hala fononga naʻa mau fononga ai. Naʻe lahi hono ngaahi matamataʻau. Naʻe lahi hono ngaahi peau tā. Naʻe lahi hono ngaahi peau tupukoso. Kae fakafetaʻi. Naʻe ʻi muʻa ʻaʻano ʻa e ʻAfiona. Ke hoko ko e ʻEiki vaka ʻi he folau naʻa mau fai. Haofaki ʻemau moʻui mei he tūkia ʻi he ngaahi matamataʻau ʻo e hala fononga. Ka mau hangē pē te mau uesia ki taulanga ʻi he taʻu ko eni. Ko e fakafetaʻi ʻa e moʻui mālō mei ha fonua feʻunga mo homau masiva. Feʻunga mo e kakai. Feʻunga mo e ngaahi tāpuaki ʻoku mau hao he fonua ko eni. ʻA e maama, ʻa e poto, ʻa e meʻa hono kotoa. ʻOku mau fakafetaʻi atu, mau lelei ʻa e ʻAfiona. Fakamafimafi. Ka mau kole fakamolemole. Naʻa kuo mau hē ʻo mamaʻo ai mei he finangalo totonu ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke ngaohi kimautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻAfiona pea ke tā fakatonutonu mo tāʻioʻio kimautolu ʻi he haohaoa mo e māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻAho ni kuo hē ʻetau ngāue. Hoko ai e koloa ki he vaituʻu kimautolu mo homau kaungā fononga. Hoko ai e taʻeʻofa ke kui ai kimautolu mei he mapu pakaia. Mo fanongo ki homau kaungāʻapi. Hoko ʻa e māmani fakaʻofoʻofa ni ke hanganoa ai ʻemau moʻui, ʻo ʻikai te mau tokanga ki hoʻo ʻAfio. ʻAho ni mau tuʻu pē mei he ʻaho ni sio ki he hala fononga. Pea vali pē fatu Saame. Naʻe ʻikai ʻaua hoʻo kau mai. ʻIkai ʻa mautolu ʻa koe. Ka mai ko e hele atu ʻi manu māsila. Ko e kau fea taimi ʻoku tafe pē ʻo fetuku kimautolu mei taimi ki taimi. Ka ke fehuʻi ʻa e ʻaho ni pē naʻe tuʻu nei ʻa. Fakafetaʻi. Ke ʻofa ʻataʻatā pē ʻAfio. Tāumama ʻofa ko ia. Ke mau tuʻu he ʻaho ni ʻo vakai ʻa e fononga. Naʻa mau fakamālō kotoa pē. Ki he meʻa naʻe tala. Ko e meʻa naʻa ke tā ki muʻa ʻi he hala fononga. Fakamolemole atu. Ko e tōnounou ʻa e lea fakakaukau. Fesituʻaki ai mo homau kaungā fononga. Naʻa mau hanga pē ʻo lōmia homau kaungāʻapi mo homau ngaahi loto fale. ʻI he tōʻonga ʻo ʻemau moʻui. ʻI heʻemau lea, ʻi heʻemau fakakaukau. Naʻe ala mo e ala homau nima mo e ngāue homau kauvaʻe. Fakamolemole atu ʻOtua. Naʻa ke siʻi ngaohi pē homau ngaahi ʻumeʻi fani. Ke ne fai e ngāue lelei maʻa e ʻAfiona. Ka mau hoko ʻi he ʻaho ni ke fakaheeʻi ai ʻemau moʻui. Ka mau fai angahala ki he ʻAfiona, ko e ʻaho ni mau kole fakamolemole atu ʻAfiona. Fakamafimafi ē. Ala mai ʻo nima, ala mai tē, ko mai sopi kimautolu. Tuku ke mau hanga atu mo loto fakamālie. Fakafetaʻi ʻi he fakatolonga pē ʻi loto fale siasi. Mālō pē haʻu atu mo fale, fale ʻo matāpule. Ka maʻa ai ko e ngaahi faifekau, ʻe kau no fāmili. Ko e ngaahi sekelitali, ka maʻa sekelitali, siʻi kau ngāue ʻa e siasi. ʻOku mau ʻoatu he ʻaho ni mo e ngaahi fāmili ʻa e siasi. Ke fakafetaʻi ʻa e ʻofa mo tauhi. Mo se ke tā ʻa e folofola, ko e ʻOtua ko e tauhi lelei, naʻa ke ʻikai ke te hanga ʻo liʻaki mautolu ʻi he taʻu ko ē. Ka mau tuʻu pē mai naʻa tuku ko ē. ʻO fakafetaʻi mālō Sīsū e tau. ʻEne taʻeʻoua tauhi, ʻikai ikuna noa ai ngaahi fatongia taʻu ko ē. Tāpuaki hoʻo kani. Moʻui kuo fai kiate ia ka maʻa fāmili. Mai hala fononga ai. ʻOku mau tuʻu pē mei he tepu e taʻu ko ē. ʻO siofia ʻa e ivi pē mo e kelesi kuo ke fai ngāue ki hoʻo kani. ʻOku fai ʻemau moʻui. Ko e tangata ko e meʻa vaivai. Kae ʻi hoʻo tokoni, tokoni ʻe ʻOtua. Mai ikuna e fatongia lahi. ʻAua muʻa ʻe ʻOtua, naʻa ke liʻaki hoʻo kani. Mo e fokotuʻutuʻu ngāue mo e palani haohaoa ʻa e ʻAfiona. ʻAve ia ke sio ki he taloni hoʻo kelesi. Mau ʻimi ai, fakatātā ki he ngaahi fatongia. Ko ia ʻe ʻAfiona kiate ia. Kau ai mo e Haʻamoa, ka maʻa fatongia foʻou. ʻO fai hanganaki ki ai koeʻuhi ko e kahaʻu e fononga. Setuata ʻe mo Langamake fatongia. Sekelitali ʻe mo e poupou ʻoku fai. Kau tau ia kau ngāue. ʻAho ni ʻOtua mau tuʻu. Pea mau fiefia pea mau hākai langi tau. ʻE moʻoni e tala. Kuo mau ikuna e fatongia ʻi he tokoni pē ʻa e ʻAfiona. ʻAho ni ʻoku mau ngāue kau mau langi. Fekau ʻi he fakatokamālie he ʻAfiona haʻo fononga. Tokonaki e ivi ʻoku lahi ʻa e poto. Feʻunga pē ʻoku mau vaivai. ʻOku mau kole fakamolemole atu. He ʻikai ke mau lava fakamāʻopoʻopo ʻa e fononga. Taʻe kau ai ʻa e ʻAfiona. Naʻe ʻi ai e tōnounou. Naʻe ʻi ai e fehālaaki. Naʻe ʻi ai e ʻikai kakato. Ka tasi pē fē tangata kimautolu. Kuo sivisivia ʻa e fononga. ʻOku ʻikai ke mau ʻilo ki te mau. Ka ko e ʻaho ni, tuku pē mai ki he ʻaho ni fakafetaʻi. Mālō e moʻui. He ka naʻe ʻikai moʻui ko ia te mau fē ʻaho ni. ʻIkai te u kau au he ʻaho ni. ʻA ia ʻene fāmili. Neongo ʻoku tō ngai ko ʻuli e ngaahi fale sesi. Fakafetaʻi mo e ʻOtua. Naʻe ʻikai puka e maka ka faka. Naʻa mau falala atu pē ki he nima ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke ʻaofinima ʻa e ʻAfiona ʻoku lahi ange ʻi heʻemau ngaahi meʻa. ʻI hoʻo kelesi ke ne takitaki mālie kimautolu he tau. ʻAfio mai ā. Naʻe kuo ʻosi homau kiʻi, kuo ʻosi mo homau kātaki. Ko ʻemau lotu he ʻOtua. Hangē ko ʻemau folofola he ʻaho ni. Talanoa ʻa e ʻaposetolo, ʻoku fai ke mau maʻu kelesi mei he ʻAfiona. Kelesi ko ia ʻoku mau tangi. Toe tetepo e ʻaho ʻa e taʻu. ʻOmi ʻa e kelesi ko ia ki homau mate. Ako ka he fononga. ʻOku kātoa mau fakamolemole atu. ʻIkai kakato homau fatongia, fakamolemole atu. Ka pē kakato. E ngaahi fakaʻamu kotoa pē ʻoku hoi ki homau loto. ʻO hui ka tau fakaloto. Ka mau nau. Ne pē ko e kaveinga kuo fotu he taʻu ko eni. Tuku pē livanga ʻemau moʻui pea liukavaʻi kimautolu. Ka mau mātā mei he fungani ʻa e ʻAfiona. Ko e hoko mai ʻImanuela. Ko ia e fai fakamoʻui kiate kimautolu. Ka fakaasiasi siʻemau fānau ē, ko ʻemau koloa ē. Siʻemau ngaahi mātuʻa. Ka nai pē kau ka masi ngaahi fāmili. Ko ia pē ʻemau koloa mau foaki atu Sīsū ke mau maʻu. Ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi tau fānau, fale pē mo e koloa. Mau ongo nima ke meʻa, mau ongo nima ke foaki atu pē muʻa ke meʻangāue ʻaki hoʻo ʻAfio. Ongo maʻe ke foaki atu pē muʻa ke meʻangāue ʻaki hoʻo ʻAfio. Loto mo e ʻatamai ko e puleʻanga, potu taloni pē tuku ke tala ʻi ho ngaahi fatongia. ʻE mau lea ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi he maʻu koloa. Mau foaki atu mautolu ne mai taʻetaau. Pea mau pōpula ka maʻa. Fale mākina. Nau ne meʻa totonu ke aʻusia mau ʻOtua. Fakakata e ʻAfio. ʻE ka toka ʻi mānanga. Ua fai kuna Sīsū Kalaisi. Ko e mau fai pa mau ʻēmeni. Saame 80 vahe 7, ʻa e ki he 19, ʻoku pehē mo ke tau lau e founga angamaheni. Ko e kātoa ʻo ʻIsileli ʻi he fanongo mai. Ko e ʻoku taki ʻa Siosifa hangē ha fanga sipi. ʻA koe, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e ongo selupimi ʻe ke ulo mai. Liliu kimautolu ʻElohimi, ʻe tuku ke ulo mai ho funga ka mau moʻui ai. Kuo ke ʻange e loʻimata maʻa ʻenau meʻakai, pea ke fakainu e loʻimata ʻi ha ipu lahi. Liliu kimautolu ʻElohimi Sāpaoti, ke tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. ʻE ʻikai te mau hiki mei he ʻAfiona. ʻE fakaake kimautolu muʻa, te mau tautapa ki ho huafa. Liliu kimautolu ʻElohimi Sāpaoti, tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. ʻĒmeni. Ua kolokola manaumana ʻa ʻAisea, ʻi he vahe 10 mo e veesi ʻe 3 ki he 16, ko e fakaʻilonga ʻo ʻImanuela. ʻAisea vahe 7, 10 ki he 16. Pea ʻa Sihova ʻene kolokola kia ʻAhasi ʻo pehē, Ko e maʻu ha fakaʻilonga meia Sihova ko ho ʻOtua, ʻo fai hifo ki ʻolofonua ka kai hake ʻi he taukakapa. Pea tali ʻe ʻAhasi, ʻIkai te u kole, he ʻoku ʻikai te u fie ala ʻaki kia Sihova. Pehē ʻe ia, Eni, fanongo mai, fale ʻo Tēvita, maʻu ʻe au kuo mou tokona ke fakakinaʻi e kakai, ka te mou fakakinaʻi hoku ʻOtua foki. Ko ia ʻe ʻatu hano fakaʻilonga ʻe ʻAtonai ʻe ia, ʻAi, kei tama ʻe taha foʻou, te ne ʻaloʻi ʻa e tama, ʻi he fakahingoa ko ʻImanuela. Pota mo e honi ʻene meʻakai, pea ʻunga mo ʻene poto ke tekeʻi ʻa e kovi mo e lelei, mo fili ʻa e lelei. He teʻeki ke poto ʻa e tamasiʻi ke tekeʻi ʻa e kovi mo fili ʻa e lelei, mo liʻaki ʻa e kelekele ko ē, ʻa ia ʻoku ke mate teki ʻi hono ongo tuʻi. Kole pē ke tau ngata mei ai. Kole mo ke tau hiva, pea tau hiva, mālō. ʻOtua. Hoko atu ki ai e fānau ʻOtua, ʻa Saleni, Poto, Maama, Mea, Meiseli, Loea Paula ke Kailoma, 2007, 2007. Hono ui ʻo Paula, fakamoʻoni ʻa Paula, ʻi he meʻa naʻe tala. Ko au Paula, ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe ui ʻo ʻaposetolo, ke nofo ki he kosipeli ʻa e ʻOtua. ʻA e ongoongolelei ko ē naʻe talaʻofa ki ai muʻa ki heʻene kau palōfita ʻi he Tohi Tapu. Ko e ongoongo ʻa hono ʻAlo, ko ia naʻe tupu mei he hako ʻo Tēvita ʻi hono anga kakano. Ko ia naʻe mātuʻaki fakaeʻa ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi hono Laumālie Tapu, ʻene toetuʻu mei he pekia. ʻIo, Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki, ʻa ia naʻe pongi ai ʻemau maʻu kelesi. Pea ʻa e lakanga ʻaposetolo ni, koeʻuhi ʻe ʻi ai ha vaivai ki he lotu ʻi he senituli kotoa pē, ʻo ia, hono ua. ʻA e faʻahinga ʻoku mou ʻi ai foki, kau ai, ko e kau ui ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie mei he ʻOtua, ko hotau Tamai, mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻeku tohi kiate kimoutolu kotoa pē ʻi Loma, ʻa ia ʻoku ʻofeina ʻe he ʻOtua, ʻo fakaului ʻi he faʻahinga. Mei he kosipeli ʻi he tohi ʻa Mātiu ʻuluaki, ʻo e veesi, ʻo e vahe 18, ʻo e veesi ʻe 35. Ko e ʻAlo ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e hā pē talanoa ni, ʻia Luke vahe 2, veesi 1 ki hono 7. Ko e anga ʻene tupu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e poloʻi ʻe he faʻē ko Mele kia Siosefa, ka ʻi he teʻeki ke na nonofo, naʻe haʻu e palōfita mai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni kia Siosefa ko hono hoa, neongo ko e tangata tauhi tuʻutuʻuni, naʻe ʻikai te ne loto ke fakaʻilo ia, ka naʻa ne pehē ke tukuange fakafufū pē. Lolotonga ʻene fili ngaahi meʻa ni, ʻiloange naʻe hā kiate ia ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi he visi, ʻo ne pehē, Siosefa, hako ʻo Tēvita, ʻoua naʻa ke teteki ke ʻomi ʻa Mele ko ho uaifi. He ko ia kuo ne tuituʻia ʻa ia ʻoku mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te ne ʻaloʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ko Sīsū, he ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Fai eni kotoa, ʻo pē koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita pehē, Vakai, feitama ʻe tāupoʻou, te ne ʻaloʻi ha tama pea te ne fakahingoa ia ko ʻImanuela. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Kuo ʻofa ʻa Siosefa mei heʻene mohe, naʻa ne fai ʻo hangē ko e kau ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki kiate ia, ʻo ne ʻomi ʻa hono uaifi. Naʻe ʻikai te na feʻiloaki ʻa e ʻoua ke ne ʻaloʻi ʻa e tama, ne fakahingoa ia ko Sīsū. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa ʻene koloa folofola. ʻAnai se kota, nai kona muna sisi. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Tapu ki he ʻOtua. Tapu ki he faifekau. Tapu ki he ngaahi malanga ʻa e hako. Kimuʻa ke tuku e faingamālie ko eni, fakahoko atu ʻetau ngaahi fatongia, ngaahi fakafanongo ʻa e siasi. Kimuʻa ia ʻoku puke e faingamālie ko eni, ʻoku fakafofongaʻi ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻo e siasi, tangataʻeiki Sitota, MCO. ʻIo, mālō mālie, mālō e tui e tatali ko ia hoi. Fakamoʻoni ki he ngāue naʻe fai mai ʻi he tapu eni. Lava e ʻaho tāpuaki, faingamālie malanga ko ē. Mo fiefia, talitali lelei ko eni, mālō mālie. Tauange ki he kelesi ʻa e ʻOtua ke koe maʻu ai pē mei he ʻaho ni ki he kahaʻu mo e ngaahi fatongia. Tau ʻofa lahi atu. ʻIkai ha polokalama ʻa e siasi ʻapongipongi. Ko e Tūsite, ka ko Hiva, Hiva Lahi, ʻi ono. Ka mou kātaki ʻo kiʻi fanongo mai, ʻoku kiʻi loaloa ʻo pesi ʻene tō. Ka te u lau atu pē kotoa ʻetau ngaahi fanongonongo, ko e taimi pē ia ʻoku lahi ai e ngaahi fatongia. Efiafi Tūsite, ka ko Hiva, Hiva Lahi, he taimi 6 efiafi. Ko e teu ngaahi fatongia ki he Kilisimasi. Hili ia pea hoko atu ai pē, he 7:30 e Hiva Lahi, mo e tamaiki ke teu fanga kiʻi fasi Kilisimasi. ʻI heʻetau polokalama Kilisimasi. Ka polokalama Kilisimasi ko ia mo e community he efiafi Pulelulu ʻaho 24. Ono ua ki he ʻaho Pulelulu. Pulelulu ʻaho 24 Tīsema, tōliʻakau ʻetau fānau Lautohi Faka-Sāpate. ʻI he taimi hoko e 3 efiafi. Hoko atu ai pē ʻetau ifi, mo e kau hiva, hono hiva mo ifi e ngaahi fasi Kilisimasi, ʻi hotau community he taimi 6 efiafi. ʻOku fakamanatu mai, ʻoku ʻikai lava ha laka. ʻOku ʻi ai e tafaʻaki ki he health and safety, pehē ki he traffic. Ko ʻetau kau ifi mo e hiva, ʻoku fakakakato pē ʻetau polokalama fakafiefia Kilisimasi, he driveway, he faifekau, he community, he taimi 6 efiafi. ʻOku ʻikai fai ha lotu Pulelulu he efiafi Pulelulu, ʻoku fakataha pē malanga he Kilisimasi. 6:30, Tuʻapulelulu, ʻaho Kilisimasi ia. Malanga ki ai e kakai faifekau, uli mo e anga fisiʻi. Ko ʻetau malanga, mo e moemoe, ʻoku ʻunu mai ia ki he taimi 10 pongipongi. Ka mou ʻatā, maʻu ki taimi ʻo homou ngaahi fāmili he Kilisimasi. 6:15, Falaite mo e Tokonaki, ʻoku ʻi ai e faingamālie heni, ʻoku tuku atu kiate kimoutolu ngaahi kalasi ʻaho. Tuku e faingamālie ko ia ki he ngaahi kalasi ʻaho, teuteu homou ngaahi himi mo hiva, ʻi heʻetau taliui e Sāpate kahaʻu. Nima, Sāpate uike kahaʻu, ʻaho 28, Sāpate fakaʻosi ʻo Tīsema. Taliui fakafāmili ʻa e lotu mo e siasi. ʻEtau taliui ʻe ui kotoa pē ngaahi hingoa, kau mēmipa, siasi mo e ngaahi fāmili, ʻo tau tali fakatātā pē kalasi ʻaho. ʻE fakahoko ai hoʻomou hiva, ngaahi himi kuo ʻosi tufa atu. Pea ka hili e taliui he Sāpate kahaʻu, ʻe fakakakato ai pē ʻetau ʻasenita fakakolo. Kuata Tīsema ko e fili e ngaahi lakanga ʻa e siasi he taʻu foʻou. Hili e fili lakanga, tau malanga fakaʻositaʻu, ʻe fakahoko ai pē ʻetau fakahā malanga, ʻe hili e fakakolo. Ko ia, ʻoku ma kole atu, ʻoku mou kātaki mai ki he fakakolo ko ia he Sāpate kahaʻu, ʻo ʻomai homou loto, homou fakakaukau, ʻe fili lelei taha ki heʻetau ngāue. Ko ia e kole ni ki maua, mou lava mai he uike kahaʻu, pea ʻosi pē ʻetau taliui, pea mou meʻa ki ai. Ka mou nofo heni ʻo ʻomai homou loto, mou leva ʻo fakahela, ʻe fakahela ʻaupito. Kae kei heni, kae toki ʻomai feituʻu kehe. Mālō. Ka hili e malanga he ʻaho ni, ʻoku lahi e ngaahi polokalama. Kole atu ke fakafaingamālie pē homou taimi, mahalo ko e ʻaho pē eni ngali faingamālie ke fakakakato ai. Ke tau ʻaki sio ki he ongo himi, ki heʻetau kolo taliui he Sāpate kahaʻu, ʻe kole eni ki he faiva lahi. Ko e himi ʻuluaki ko e 636, ko e himi hono ua ko e 624. Ka taki kitautolu he faiva mo e kau ifi, ka kiʻi ako hiva taimi nounou pē, kātoa pē kitautolu, koeʻuhi ko e himi eni, ʻikai faʻa ngāueʻaki. Ka hili ia ʻoku kole mai e Potungāue Fafine, fakahoko homou fakataha mo e fili homou ngaahi lakanga ki he taʻu foʻou, taimi tatau ai pē, ʻo fakahoko ai mo e ako hiva e ngaahi kalasi ʻaho, kalasi ʻaho Petiseta, Nāsaleti, fāmili Pētani, fakaʻosi, ʻo fai lautohi ʻoku kole mai e pule lautohi. Fakahoko homou fakataha he taimi 7 efiafi he Zoom, ke mou sio ki homou polokalama toliʻakau, mo e vahevahe ngaahi pale. Kole atu, ka fai lautohi ke mou kau kotoa ki ai, ko e link eni, toki seni atu he sekelitali. Ngaahi fanongonongo ia, fakamolemole, ko e hā e meʻa tōmui mai, ke ngā mau ai taha, ʻoatu ke mou meʻa. ʻOtua Māfimafi. Ka feka e fekau. ʻIo. Tokoni. Mai. ʻOku fā pē Sīsū, mau. Ka, mau fā mau. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mau mo e tau fānau. Hallelujah. Pea ke fānau ka maka mapuna hoki. Pea ka lau ko tau e tui. Mai vaivai ka manga e kakano o te noa. Tapa teni ke tau taiki fekau. Ka maana fale. Dai se ko tau maha se ko. Maha mo mai tau. Tapa seketali. Maha ka maha fatongia. ʻO e 2020. Ko tau ʻasi ngai mai fāmili. Pea pito mo ngā hema. Ka vau e finemui. ʻA siasi tau fānau. Solomone Langi. Tau kau fakataha. ʻI pangata o tuʻu ia ko mo ngā hema ni. ʻAi lea mo ua. Ia pia talitali ko te ʻi ko. Ia mo miniti fals. Lau mau pē e koloani. ʻE pule ʻa mui ka pato. ʻA tai la on. ʻOmi ai e tangata ʻi he kau e koloani. Nā wai no tātou ki. Tuai ʻa sino ka ʻe ke kau. Kau ko maua. Ke tō taka mai ka ngā ʻo e ngaahi fāmili kotoa pē. ʻO me tala. Ke mou motu panu. Mo ngā fakako ʻi Kailoa, mo ngā fakalotu. Sio na fakasiva. ʻE ui pē ka tuʻu nei ʻa. ʻA ko tai ko fakamolemole. Ia fāmili. Ko e ko e na toi. Ko e ta tau nounou ia. ʻAi fakakata he fatongia, ngali ko sie i. Ka ʻi he fānau, ko e fālāunga he tangata pē. Kaveinga ngāue tau ko eni, ʻomi pē hoku feʻunga. Fakatatau ki hoku tuha. ʻOku tui pē ke kau. ʻO mai siasi. Ngāue ne fakatatau ki he feʻunga mo e toha ʻoku ʻomi he ʻOtua. Ko e meʻa tonu, no. Tau anga kelesi, tāna ka pau he au. Meʻa ʻamanaki ko e tamasiʻi. Ko e Pilinisi Melino. Ko e fakakata tau nounou. Fakaʻau mai ko e fakamolemole ko. Naʻa ku hoko ʻi mau ngaahi vaʻa taka. ʻIkai hasi ai ha tāpuaki. Makolo, ʻe totongi maka. Ko e mau lotu pē ia. Vau matua. Ke tataki tau tau. Ka monū pa Kilisimasi ia, ʻi he lotu pale. Mo ma Kilisimasi pē ia. ʻO tau fo Kilisimasi. Kaveinga, ʻomai ke fakamāpopo ki ai, fakakaukau, ʻe hota ko eni, kavei. ʻIo se taimi, ʻe fai pē ʻo tuku ngā tāko haha ke lei. Fai ʻa vavaha. Ne talanoa mahino ʻa ko e kaveinga fakamoʻoni he meʻa naʻe tala. Ko e folofola ʻoku toʻo ia, ʻa e meʻa ʻoku talanoa, ʻo e fekau mo e tau meʻa ia ʻAisea, 7 ʻo e veesi, ʻo e vahe 14 ʻo e veesi. Vakai. Vakai. ʻE feitama e taupoʻou pea te ne ʻohi ha tama. Ko te ai ʻe Mātiu he hoʻatā ni. He naʻe fai kotoa pē ia koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe tala ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita. Vakai ʻe feitama e taupoʻou pea te ne ʻohi ha tama. Ko e Sāpate hono fā pē te u fakaʻilongaʻi e faʻahitaʻu. ʻOku ʻiloa ko e ʻAteveniti pe ko e ʻEtiveni ʻi he talanoa ʻa e faka-Kalisitiane. Ko e faʻahitaʻu ʻe vete ange, fakatauʻatāina, fakamāpopo, fakatātā. Tau ngāue lahi ʻaki. ʻO tau funga maka mo e faʻahitaʻu ʻe teuteu. Ke talitali ʻa e hāʻele mai, pe ko e hāsino mai ʻa Sīsū ʻo e kuohili lolotonga ka mo e taha. Ka ʻi Nāsaleti, ʻo hangē ko e talanoa ko e ʻaho ni fānau ni ʻa e fefine ko hono hingoa ko Mele. Talanoa ia ʻoku nau ʻe masiva, kae tokaʻi mei langi. ʻIkai ʻiloa ha tukufakaholo pe ko e nofo ʻa kāinga. Ko ha fefine ʻaunofo, maʻunganofo, kae tauhi ki he temipale. Fonu ʻi he loto hangamālie. Ko hono fakamatala talanoa ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ni, ko e kiʻi fefine kei tāupoʻou. Fakamatala ʻi he kei tāupoʻou e tuʻunga moʻui naʻe ʻi ai ʻa Mele, neongo ko e kakano angahala pē ʻa Mele. Lea ki ai e himi hono ua. Ko ha molumaluʻia ne holo lalo ia. Ko e holo lalo ia, ko e ngata pē naʻe tala te ne holo. Ua pē ʻa Mele, ʻoku toe ʻi lalo ia he meʻa naʻe ʻi ai e ngata. Ko e talanoa ia holo lalo ia. Ko ha tā kuo holo mei he tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻo ʻikai toe ʻasi. Ka ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafio. Fakamatala e himi naʻa tau toki saame mei ai, ʻa e tauhi maʻangatā naʻe fai ʻe Mele. ʻE maʻu ʻene fotu, ʻe Saame 24, ko hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova? Ko hai ʻe tuʻu ʻi he potu toputapu? Ko e tali ʻa e Saame, ko ia ʻoku nima maʻa mo loto ʻataʻatā, Mele ia ko eni. Naʻe lava ai ʻene māʻoniʻoni, ʻene tauhi e hoa mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Talanoa ʻa Mātiu naʻe poloʻi, lea poloʻi. Teʻeki ke tau fanongo tautolu ʻi ha talanoa kia Mele naʻe poloʻi, ngata pē ʻi he folofola ʻa e hano ngaahi kosipeli. Foki tau manatu ki he Sēnesi 3, 25, himi 631, veesi hono ua. ʻOku tala fakapalōfisai ai ki he hako ha fefine te ne laiʻi ʻa e ʻulu ʻo e ngata. Ko Mele ia ʻi he ʻaho ni kuo hako e tama. ʻI tama ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka lau ko tau fakaʻilonga ko eni, ka hoko mai ʻo pehē ni, ua pē meʻa ʻoku tau fehuʻia. ʻOku kei sai, pe ʻoku hoko ha meʻa ki ai. Ka ko e tala fakapalōfisai he ʻaho ni, kuo tuituʻia ʻa Mele pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. He ko Siosifa naʻe poloʻi ʻa Mele kia Siosifa. Naʻe talanoa ʻa Mātiu he ʻaho ni, hanga ʻe Siosifa ʻo fakapulipuli ki he meʻa kotoa ke ʻoua ʻilo hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau fakamatala ki ai, hangē kuo mā e taha. Kae hā ʻa e ʻāngelo kia Siosifa. Siosifa, ʻoua te ke tētēki. ʻAlu koe ʻo ʻomai ʻa Mele ke hoko ia ko ho uaifi, he kuo ne tuʻutuʻuia ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau ʻalu ʻo fai ʻe Mātiu mo ʻAisea ʻi he ʻaho ni. Vakai ʻe fai tama ʻa e tāupoʻou pea te ne ʻaloʻi ha tama. Ko ia ʻe fakamoʻui maʻa hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Hingoa ʻImanuela. Hangē ko e lea naʻe fai he pōlotu ʻa e talavou mo e finemui. Ko ʻImanuela ko e ʻuhinga ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Ka talamai ʻe Mātiu, naʻe fai kotoa pē ia koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e meʻa naʻe folofola ʻe he ʻEiki ki he palōfita. Kae tolotolo mai ʻaposetolo ko Paula he ʻaho ni ke fakamoʻoni ki he ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻana, tuʻu ko au ʻasi, ko au Paula ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaposetolo naʻe vaheʻi ke u nofo ki he kosipeli. Kosipeli ʻa hai? Kosipeli ʻa e ʻOtua. Ke tala ʻa e ongoongolelei, ʻa ia naʻe talaʻofa mei muʻa ʻe he kau palōfita ʻi he Tohi Tapu, ke ongoongo atu ʻa hono ʻAlo, ʻa ia ne tupu mei he hako ʻo Tēvita ʻi hono angahala kakano, ʻo mātuʻaki fakaeʻa ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua mei he Laumālie Kātoa. Kakato ia hotau veesi malanga he ʻaho ni. Kāinga, ʻoku puli ʻa e ʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko ia pē kuo ne tuʻutuʻuni ke u fāfā atu muʻa, ʻo ʻalu he poʻuli ʻo kumi ha fonua ʻoku ʻilo ʻe he Tamai. ʻI he ngaahi kosipeli kehe, ʻoku tau lolotonga fonongaʻi ai e talanoa, hili māhina ʻe ono hono fakahā ʻe he ʻāngelo tatau kia ʻElisapesi ʻa e malanga ʻo e pā, te ke fanauʻi ha tama, ʻe fakahingoa ko Sione Papitaiso, ko ia ʻe fakameomeo ki hotau ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ia kosipeli ʻa Mātiu ʻi he talanoa ʻe hoko ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe tala, ke fakamoʻoni ki he tukufakaholo, ke fakamoʻoni ki he ngaahi tala fakapalōfisai. ʻI he ngaahi kosipeli kehe, ʻoku nau feinga ke fakavetevete ʻa e kehekehe ʻa e ongo tama ʻoku ʻamanaki ke na hoko mai, ʻia Sione kae ʻumaʻā Sīsū. ʻI he talanoa ʻa e ʻaho ni, ʻoku ʻoho fakataha pē ʻa e misiteli ʻo e ʻaloʻi ʻetau toʻu mo e tui fakasevāniti ʻa Mele. ʻOku fotuekina mei ai ʻa e talangofua kakato, kae hulu atu ʻa e fakafetaʻi. He fakamoʻoni ʻa Sēnesi 18, ka ko e 14 veesi. He ʻoku ʻikai faingataʻa ha meʻa ki he ʻOtua. He ʻoku lea kia Luke 1:37, ʻoku ʻikai ha folofola ʻe taʻemalava. Tō mape ʻa Mele he ʻaho ko eni. ʻE tali pau eni ʻEiki, ko e kaunanga. ʻE hoko mai kiate au hangē ko e meʻa. ʻOku lolotonga hū ʻetau tokanga ki he ʻaho Tuʻapulelulu, ki hono fakamanatua e hoko tangata ʻa hotau ʻOtua ʻi he ʻaho Kilisimasi. Ka ʻi hotau māmani he ʻaho ni, ʻoku faingataʻa ke tau tali e moʻoni ko ia. ʻA hono ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻe ha kakano mahala, ʻa ko e tāko. Kalanga talanoa ko e tokanai, ki he meʻa naʻe hoko ʻi Nuʻusila ni, ki he laka ʻoku fai. Kae fakafepakiʻi ia, laka kau Mosilemi nai pe ko e kau ʻInitia, kae fakafepakiʻi he kau Kalisitiane. ʻOku ʻikai mo ha ʻOtua ʻi he fonua ko ē. Ko homau ʻOtua ko Sīsū pē. ʻOtua e fonua ko eni ko Sīsū pē. Ko homau ʻOtua ko Sīsū pē. Palopalema ʻaho ni. ʻIkai tali he community, tali he society, fakamoʻoni ki ai ʻa e kau ako tokolahi. Pea ʻoku hū mai ʻa e teolosia ʻo fakafaikehekeheʻi ai, ʻikai tali. Ko Mele naʻa ne fāʻeleʻi ʻa Sīsū. Ka hā lau ʻa Paula. Talamai ʻe Paula, ko e kelesi ē. ʻOfa ke mou maʻu e kelesi ko ia. Kelesi loto hangamālie. Kelesi ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau ʻilo ʻa e ʻOtua moʻoni, mei he ngaahi ʻotua tamapua ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Talamai ʻe Paula ʻoku hoko eni ke fefakamoʻoniʻaki ai ʻa e ongoongolelei naʻe talaʻofa ʻi muʻa he kau palōfita ʻi he Tohi Tapu. Ko hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe tupu mei he hako ʻo Tēvita ko e kakano. ʻOku mātuʻaki fai ʻa ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻe he Laumālie Tāpuaki. Ko e taha fakaʻilo meʻa ia ʻi he hala fononga. Ko e Laumālie. Talamai ʻoku fakaʻilo kiate kitautolu, pe fakamoʻoni kiate kitautolu ʻa e ngāue ʻa Sīsū pekia toetuʻu, hāhā holo. Ko e fakafōtungaʻi mai ʻe he ʻOtua ia ʻi he faʻahitaʻu ʻo e ʻEtiveku. Ko e ʻEtiveni. Ke hāsino mai ki he Kalisitiane. Pea teu tui ai e Kalisitiane ʻo ʻikai falala, ko e tui, teu tui, tui ka ʻalo ʻo e tamasiʻi. Ka ko e hoko ʻa e folofola ʻo moʻoni. Ko e taki mai ia ʻoku fakaʻilonga ʻe ʻAisea ʻa e ʻaho ni mei he mohenga ʻo e taʻemahino ʻaki ʻa e tala fakapalōfisai. He ko e uho ʻo e talanoa mei he ʻAisea 7, ko e tala ʻo e fakaʻamanaki, mo e tala ʻo e fakatuʻamelie. Mei he mouhonga ʻo e kakai kuo fakapotopoto ʻa e moʻui, ʻikai ha ʻamanaki. Toki hanga ʻe Mātiu ai ʻo tatala e pulonga taʻemahino, ʻo fakamaʻanu, hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ni. Toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaʻanu pē ʻi he taimi fakaʻiteliha. ʻI he taimi naʻa ne kotofa pē ki ai. Ke ʻilonga ha meʻa ʻoku mānava, pea ke fakamoʻoni ki he moʻoni ʻo e moʻoni. Ko e meʻa ē naʻe tala ki ai ʻe hotau punake ʻi he ʻuluaki himi. ʻOiauē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, neongo pē maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Kapusi pē kae talaʻofa. Hā, ʻe hoko mai kuonga, ivi ʻa Sētane ʻe fakangatangata. Kae hokosia e taimi, ko e taimi fakaʻitāniti ia. Kotofa ʻe Sihova, ne hifo pē ʻa e ʻāngelo ʻo ne tala kia Mele, te ke ʻaloʻi ha tama pea fakahingoa ko ʻImanuela. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Koeʻuhi ke fakamoʻoni kotoa ki he meʻa naʻe tala ʻe he kau palōfita. Ne lau hono hau, hono huafa, tuʻu ʻe tolonga hono hau ʻo taʻengata, taʻengata. ʻIkai ko e lea fakaofo, ko e lea ia ʻoku fakaofo, ko e fuʻu fuʻu moʻui. Mahino mei he puipuituʻa ʻa ʻAisea, ko e taimi eni ʻoku kaupōʻuli ai e nofo ʻa Selusalema. Konga kimui ʻi he senituli hono valu. Hoko ʻa ʻAisea, ko e fakataulama ki he vaʻa kuonga kuo mole e fakatuʻamelie mo e ʻamanaki. He kuo hoko ʻa e mafai mei he fuʻu ngaahi fonua mui, ke ne kaihaʻasia ʻa e moʻui ʻa ʻIsileli, ʻe hanga ʻo vaeua ʻa Siuta mo Selusalema, ʻa Siuta mo ʻIsileli. Pea kuo hoko ʻa Sīlia mo ʻene mafai pule, ke ne toʻo ai ʻa e mafai ʻo e kakai. Talanoa ʻa e ʻaho ni, naʻe fonu puputuʻu mo tailiili ʻa e nofo ʻa Siuta. Lolotonga ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisea, pule ʻa ʻAhasi, ʻo hangē ko ʻetau folofola naʻe kamata ʻi ʻAisea. Lea ai ʻa ʻAisea kia ʻAhasi, ʻalu ʻo lea ki he kakai, ko ʻenau tefitoʻi angahala, ko e fai angahala ki he ʻOtua, sītuʻa ki he ʻOtua, pea kuo holofa ai pea mo e falala ʻOtua. ʻE mahino mei he pununga e talanoa ni, kuo tō ʻa e fonua ki ha poʻuli. Kuo nau sītuʻa meia Sihova. Kuo hoko e mafai ke falala ki he tangata, kae ʻikai falala ki honau ʻOtua, ko ia naʻa ne taki ʻa e fononga. Lolotonga ko ia ʻoku malulu mai ʻa Sīlia ke ne ʻohofi ʻa ʻIsileli, ʻohofi ʻa Siuta, kae toʻo e mafai mei Sīlia. Fakakaukau ai ʻa ʻIsileli, foki ki Siuta, tauhi ʻa Siuta. He ka maʻu ʻa Siuta, holofa ʻa Sīlia. He ka maʻu ʻa Sīlia, holofa ai pea mo ʻAsīlia. Kāinga, pule ʻa e moʻui ki he ʻOtua. Talanoa ʻa ʻAisea hoko eni. Tala ʻe he palōfita kia ʻAhasi, ʻAhasi, ko e ʻuluaki founga, ʻalu ʻo lea ki he kakai. Kapau ʻe ʻikai te mou tafoki kia Sihova, ʻe ʻikai te mou moʻui. ʻOku kouti ʻe Mātiu, ka Maʻaluke e tala ko eni. Kapau he ʻikai te mou tafoki kia Sihova, he ʻikai te u ʻilo pe ko e kakai kimoutolu mei fē, ʻaho ni ia. Ko e fakamatala ia ki he meʻa naʻe hoko. Talamai ʻe Luke kapau he ʻikai te tau tafoki, talamai ʻe he kiʻi tamasiʻi, he ʻikai te u ʻilo ʻe au kimoutolu. Mātiu, te u toki vete ʻe au kiate kimoutolu hoku loto, ka te u tala atu, ʻalu ki tuʻa e kau maumau lao. Lolotonga eni ʻoku puputuʻu mo tailiili e nofo e fonua, folofola mai ʻa e ʻOtua ʻia ʻAisea kia ʻAhasi. ʻAlu ʻo lea ki he tuʻi. ʻOku ʻikai mo ha toe ʻOtua ka ko au Sihova. Kole mai ha fakaʻilonga. Pea ke haʻu mei langi ki māmani. Ha meʻa te u tala atu. Ha fakaʻilonga te u ʻoatu. Ka ke nonga mo fiemālie. Lēsoni naʻe lau ʻe he fānau. Taimi naʻe tō ai ʻa Tēvita, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne kole. Siofi, nofo, fakalaulauloto ʻi hono palasi. Tuʻi ko eni ʻaho ni, falala tangata, mā hono loto hanga kia Sihova. Ka ʻoku ʻafio ʻa Sihova ki hono kakai. Folofola mai ʻa e ʻOtua ʻi he palōfita. Ko eni ʻa e fakaʻilonga. Ko eni ʻa e fakaʻilonga. ʻE feitama ʻa e tāupoʻou. Pea te ne fāʻeleʻi ha tama. Pea te ne fakahingoa ko ʻImanuela, kāinga. Ko e fakaʻilonga ia ʻoku nau faki tali ki ai ʻa e kakai ʻo ʻIsileli. Ke ʻi ai ha taha ʻe hoko ko e fakamaau totonu, ke ne vahe ʻa e pōpula mei he tauʻatāina. Ke ʻi ai ha taha ke heka he taloni, ke ne tāmateʻi ʻa e kakai ʻoku anga fulikivanu ʻi he hala fononga. Ke ʻi ai ha tamasiʻi ʻe hao ʻo hoko ki he taloni, ke ne talamai, ʻoku ʻikai ke u kau mo koe. Ka ʻoku fakatokanga mai ʻa Mātiu he ʻaho ni, ko e meʻa ko ē naʻe tala ʻe he folofola, ʻe hoko mai ha ʻImanuela, ko ha ʻOtua ʻe ʻiate kitautolu. Ko hono anga pē ko e melino, feʻofoʻofani, faʻa kātaki. ʻOku ʻikai ko e tautea, ʻoku ʻikai ko e fakapoongi, ʻoku ʻikai ko e tukuange. Ka ko e ʻOtua ʻoku hifo mai ke ne fakatahatahaʻi ʻa hono kakai. Ko e fakamoʻoni ʻoku fai ʻe Mātiu he ʻaho ni, ko ha motuʻa ke lava ke tau mamata ki ai ʻoku hāsino mai. Ko ha ʻOtua ʻoku lava ke lea mai. Ko ha ʻOtua ʻoku lava ke ke aʻu mai. Ko e ʻOtua ʻoku fie tākaua mo koe. ʻOku fie tākaua mo koe. ʻOtua ʻoku fie kau mo koe. ʻOtua ʻoku fie kau mo au. ʻI he masiva, fie masiva e ʻOtua. ʻI he fiefia, fiefia e ʻOtua. ʻI he mamahi. ʻUhinga ia hoko mai ai ʻImanuela. Ke ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ke talamai, ko ia e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Ko e hala ʻoku tuʻuloa, ko e moʻoni ʻoku tuʻupau, ko e moʻui ʻoku fakaʻitāniti. Kapau ko ia, tau taloto e palōfita. ʻA e ngaahi ngāue ʻatautolu te ne fua tokotaha. Ka ko ʻetau ngaahi mamahi ʻe hilifaki ia kiate ia. ʻE lau kitautolu ko e mala, ko e tokotaha kuo taaʻi ʻe he ʻOtua mo e ngaahi kovi. ʻOsi, ʻe fai hono hokaʻi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala ʻatautolu. ʻE tukifaʻo ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. ʻE hilifaki kiate ia ʻetau ngaahi tautea fakamelino. Ko hono ngaahi tā, ko ʻetau faitoʻo. Fakamoʻoni ki he meʻa naʻe tala ʻe Sīsū. Ko Kalaisi, masiaki, ngāue fakahā. 630 e himi, 630, ko e meʻa ke tau hiva. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, tau fakamālō ʻi mana ni fai. Pea ʻi he meʻa kuo muʻa ʻo tangata tau tua. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē ke tau noa. Mālō e ʻofa ʻa tau tua. Tuku atu mo sani. Haleluia. ʻA e hia ʻa māmani. Kole pē ke tau lotu atu pē ʻa e veesi ko eni, 49. Tau tau e tau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua. Meʻa tēpū ʻe tukupā mai ʻaki ha tapa. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ka pē tau noa. Mālō e ʻofa ʻa tau ʻOtua. Tuku atu mo sani. Kae hau ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani.